Krisha wahom toya ani khasurangya nei thok nok thok makhon jogoi ani khatong thokya rangcha Krisha wahom toya ani khasurangya nei thok nok thok makhon jogoi ani khatong thokya angle nayo nini khapurma angle nayo nini hamjakma o ani dida kukutui kunaroi ani khapenya dana nono manbo ani khasurangya kukutui kunaroi ani khapenya dana nono manbo ani khasurangya angle nayo nini khapurma angle nayo nini hamjakma o ani jori Sanggui tongkau khani mari bai nini khapurma kubui hema tongo nini bagui ang thui mano nini khapurma kubui hema tongo nini bagui ang thui mano hai khetai tamoni chongui tongsi tui dia no nini logi tui dia no nini logi o ani reina Asyuk sal kolok nasing tong mani bahay kesanay nono sadi asyuk sal kolok nasing tong mani bahay kesana irodo sari eyang Mexico no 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 go oyang Mesik hebolun yonung nini ashama bai thangoi matongo umono ungnayani sori sanma kubui no op thang hamjak nai rokni khabayoi tongsi kung hai khetai tamoni nai sil tongsi Hindiani logiyo hindi hindiani logiyo hindi o ani jori rangcha Krisha wakhom toya ani khasurangya nei thok nok thok makhon jogwa ani khatong thokya rangcha Krisha waghom toya ani khasurangya nai thok nok thok makhong jogoy ani khatong thokya angle nayo nini khapurma angle na
peng